Merhaba sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nisan ayını konuşuyoruz. Nisan ayının genelinde bakalım sizleri nasıl etkiler bekliyormuş. Şimdi aya girer girmez zaten bir yeni ayla başlıyoruz. Bu sizin çalışma, sağlık evinizde olacak arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Özür dilerim. Sizin aşk evinizde oluyor bu. Birden haritada göremedim. Ama bu yeni ay biraz şironyen bir yeni ay. Yani yara aldığınız bazı konular olabilir bu yeni ay evresinde arkadaşlar. Şimdi bu yeni ayla beraber aslında kare açısı da var ayın. Yeni ayın daha doğrusu. Oğlak burcundaki Plüton'a bir kare açı yapıyor. Yani bu sizin kariyer gelirlerinizle alakalı, yani bir harcamayla alakalı da bir yaralanma olabilir. Ya da çocuklarınıza yaptığınız harcamalarla alakalı olabilir arkadaşlar. Veya spekülatif yatırımlarınız varsa mesela orada bazı zararlara uğratabilir bu yeni ay. Çünkü kare etkileri çok fazla olacak. Bunun dışında sizin 3. eviniz bayağı hareketli. 3-6 aksınızda bir kare etki var. Yine çalışma ortamınız, iletişimlerinizle alakalı sıkıntılı bir süreç olabilir ya da kısa yolculuklar, eğitim hayatınızla alakalı sürpriz bazı negatif şeyler olabilir. Bir engelleyici pozisyon olabilir iş yerinde ya da eğitim hayatınızla alakalı. Şimdi Mars da orada olduğu için Mars sizi aslında destekliyor. Ama e, 6. evinize bir kare yaptığı için işte orada bazı zorlanmalar olabilir gözüküyor arkadaşlar. 4. evinizde aslında etkiler güzel. Aile yuva alanınız. Burada etkiler güzel. Yani yeni bir yere taşınmak gibi ya da yeni ev eşyaları almak gibi şeyler olabilir bu dönemde. Şimdi 0 derece Merkür'e bakıyorum. Merkür kavuşum halinde bu yeni aya zaten. 10 derece Koç burcu. Yani sizin aşk hayatınız ya da çocuklarla ilgili. Çocuk bekleyenleriniz varsa mesela bu dönemde haber almış olabilirler bu yeni ay sürecinde. Şimdi 16'sında bir de dolunay var. Ona da bakalım. 16'sındaki dolunay sizin 2. evinize bir tek kare açı var burada. Yani 4-10 aksınız ve 2. eviniz. Burada kare etki alıyor arkadaşlar. Yani evle iş arasında kalmak gibi. Yani yeni bir yapılanmayla alakalı sıkışmışlık, yeni bir iş yerine geçmeyle alakalı sıkışmışlık duygunuz olabilir bu dönemde. Bir de Plüton'un Güneş'le karesi var. Yani 4. ev ve 2. ev arasında zannediyorum. Evet, 4. ev ve 2. ev arasında görünüyor. Yani olaylar biraz patlama noktasına gelebilir. E, iletişimler konusunda özellikle. Ya da bir yere taşınmak istemenizle alakalı ya da yeni bir işe girmek ve bu işin yurt dışında yani çok uzakta olmasıyla alakalı zorlanma süreciniz olabilir görünüyor arkadaşlar. Ve Merkür'e baktığım zaman bir de Merkür de burada aslında Merkür'ün açısına bakalım. Kare açılarda yani yeni bir sözleşme ya da evlilik kararı gibi durumlarda e, karşı çıkışlar olabilir size mesela. Şimdi 30'unda bir de güneş tutulmamız var. Ona da bakalım. 30'undaki güneş tutulması sizin 3. evinizde. Yani olaylar tırmanmış tırmanmış da bu güneş tutulmasıyla bu imza atılmış gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi 27 derece Venüs, 27 derece
Jüpiter 24 derece, Neptün. Bunların hepsi Balık burcunda. Yani sizin dördüncü eviniz. Yani o evi alıyorsunuz, o evliliği yapıyorsunuz gibi görünüyor. O yere taşınıyorsunuz gibi görünüyor. Evle alakalı bir durum varsa, evlilikle alakalı bir durum varsa bu 30 Nisan'daki güneş tutulmasında tohumlar atılabilir görünüyor arkadaşlar. Bir de Mars da burada destekliyor aslında Uranüs'ten. Yani o işe giriyorsunuz gibi. Bir teklif de geliyor olabilir size bu dönemde arkadaşlar. Belki aile bireylerinden birisi e, size destek oluyor olabilir veya gerçekten o flörtünüz artık evliliğe dönüyor olabilir bu dönemde. Yani Nisan sonu aslında güzel. Tabii ülke haritasına baktığımızda orada yer hareketlerini falan da tetikleyici etkiler var bu arada. Özellikle şu anda Mart ayındayız. Mart'ın 18'inde bir dolunay olacak arkadaşlar. O dönemde ve 1 Nisan özellikle. Bu dönemlerde biraz yer hareketliliği olabilir özellikle İstanbul çevresinde. Ben de onu gördüğüm için size söylemek istedim şimdi. Şimdi bakalım deste neler söyleyecek yükselen yaylar için. Su altılısı. Evet, geçmişten bazı haberler geliyor size. Yani geçmişten derken yani tanıdığımız, bildiğimiz akraba, e, arkadaş bazı haberler geliyor. Ve özellikle bu parasal konularla alakalı. Ve bir yerden bir yere taşınmak söz konusu olabilir. Hayırlı kapılarınız var arkadaşlar. Ee, Ama bir şeyi de bırakamıyorsunuz. Ya eşinizi ya ailenizi bir şeyi bırakamıyorsunuz yani. Sıkı sıkı tutunduğunuz da bir şey var aslında. Belki ayrılık söz konusu olabilir. Bir boşanma mesela bu olabilir. Veya boşandığınız bir kişiden size haberler gelebilir bu dönemde. Arkada bıraktığınız bir şeyler. Ama kötü enerjiyi tamamen arkada bırakıyorsunuz diyebilirim. Ve geçmişten dönüş bekleyen arkadaşlar varsa bu dönemde gerçekleşebilir gibi görünüyor. Bir de burada aslında evli arkadaşlar varsa onlar için çıkmış. Yani sanki birbirinizi bırakamıyorsunuz bir şekilde hep bağlı kalıyorsunuz gibi görünüyor arkadaşlar. Yeni bir iş fırsatı kesinlikle var ve ay kartının çıkması da burada dolunay civarında yani 16'sındaki o dolunay var ya o civarda işte bir yeni fırsat söz konusu. Güzel yani Nisan Yay burcu arkadaşlarıma güzel gelecek gibi görünüyor. Bakalım duygusal hayatta neler var. Evet, yani çok endişeliyiz. Sabırla bir şey bekliyoruz. Duygusal hayatımızla alakalı. Ama bu aslında sizin sabırla beklediğiniz bu durum var ya, o durumla alakalı da çok güzel bir kutlamanız var. Yani sanki olacak mı olmayacak mı derken güzel bir kutlama, bir evlilik kararı olabilir. Sanki daha önceden kaybettiğimizi zannettiğimiz bir kişi olabilir bu arkadaşlar. Ama kafalar da karışıyor. Ee, Şimdi geçmişten bir dönüş olabilir bu ve kafanızı karıştırıyor olabilir arkadaşlar. Sanki bir haberleşme sonrasında tekrar bir birleşme tabii ki öyle olacak ama sanki bir aracı da var yani. Bir kişiden yardım alarak olabilir bu. Epey bir canınızı sıkan durumlar olmuş bu dönemde. E, Burada geçmişte kalan bir kişi var. Sanki hayallerim yıkıldı gibi. Bir hissiyat veriyor bana şu anda bu açılım. Hayallerinizin yıkıldığı yani kaybettiğiniz bir kişi varsa mesela bu konuda bir şifalanmanız olacaktır sizin. Çünkü tam olarak iletişim de kopmamış görünüyor arkadaşlar. Burada bir birleşme var. Ve hatta bebekle alakalı bazı sorunlar yaşıyorsanız, bebek sahibi olmakla alakalı sorunlar yaşıyorsanız
konuda da bir şifalanma olacak. Evet. Bu Nisan ayı açılımımız bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, yeni açılımlarda tekrar görüşürüz. Zaten haftalık olarak enerjimizi kontrol ediyoruz biz. Bu genel bir Nisan ayı açılımı oldu. Tekrar yeni açılımlarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.